Best Actor Leading Role Female. The winner is Biju Ningombam. Film Ai Actor Nate. Aduga Amuksu H Bala. Film Inama. Biju Amadi Bala Anina Punna. Best Actor Female Leading Role Gimana Balagi Imai Bema Nakat Pirakani Aduga Award Sigi Donor M. Ratan Maitei Amasung Mahaki Mamai Bema Bechawi Devi Donor of the Award Nangshin Pirakani Aduga Balagi Audio Video Clip Amatang Miam Punna Actang Yang Minanaba Insing Jagit in collaboration with Film Forum Manipur gi Mapan Suba Manifa 2020 event asibu saruk yaba lakpiri ba kumna mapu kai kumna bo cheri home film production gi inama hari ba film asida inama gi character da aina ngasi best actress ki award fangjarak pasi adugi mate haramjai nungaijai aduga credit asi home film production gi director producer cast and crew kumna makta I credit asi pizage aduga festival asida nominee changbirak member khuding makusu thagat phongdok cheri aduga festival asigi jury kumna makusu aihakna lapna ikai khumna bo cheri nasigi event asi aina lapna leibana yauba phangbugi khudong chaba adu phangjadraga su khudong chada ba asigi damakta mayamna ngakpigani haina khalli warobire haina khalli matung tarakpada su aikoi pumna mak hotnaba leptana isana tawjariba kalagi thaba sida dedication leptana tawraga aikoi punama nungaiba yaifaba mai pakla to oiminasi haina thamjagi mayam punama pu amuka hana khurumjai. Thank you Bala. We miss you too. Akoina su miss tawi hauzik balagi ima loina na sakhen bi Biju Ningombam ani punna Samlaba Lemjaningai Werabi Oiraba Best Actor in Leading Role Female 9th Manifa 2020 Laubiri Mayam Bizugi Noise Aduga Hariba Best Actor Leading Role Female gi nominees sing Bala Ten Shubam film Safu aduga amuksu Hizam Bala Mamal Naidraba Thamoi Smaina Fangbibani adu Bala Ten Shubam Safu film gi Bala Ten Shubam nominees laibiragadi lengkat pirkna ba nolukchage Oh, laktre haina laujaraga miyamna winners lepiriba winner amadi winner gi magi damakta aho ba kubaki konjela mamuksuni nizari. Thank you so much. Satam satam mutat pangamdrava satam mai thong kau jawa ngamdrava mai thong kai dong ngai pha khigani ningol ki lakanu se satam honung siva satam satam na chom na tang ja phambu oiri bi lai teng na tin na jage khalli bi
Bài thông đã sung mắt ba na lột ly bi Ninh thì bị nạc sẽ tha giờ đi Nốc lô đi nàng bu nốc lô đi amuk ta